Tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Aaa baka selama ga kitai betemu baru ba cherita Empulu lalu ke sekali tu kitai deka nampung iya ke ujung agi berengkah ari tusun 156. Kita udah ninga ke tusun ke dulu agi ari tu. Sida iya sama bela kiruh nyendiaka kereban ke deka dikena pagi siti. Taja pan pengawa aki Ugan iya ke ngirun tebari ke anak iya nya tadi ukai pengawa ke besai tang tuai rumah Neging enggai ngudah-ngudahka pengawa ku iya. Neto enda dikereja nitihka atur nitihka pematut iya. Kebuah pia laban ba tubuh iya dah sekumbang iya ke udah nyadi tuai kira 30 taun ke udah. Iya nadai kala ngereja pengawa nya. Nya alai ku ati iya, iya deka nambahka sekeda atur bukai uhh nambahka iya ke dipadah ke niang apai iya dalam mimpi iya dua malam ke udah. Malam nya sida ke tuai nadai entu tinduk. Tumu pagi siti sida serumah pa lalu begerah. Labuk lalu nerantang ketawa ba ruai Entebari. Orang sigi udah penuh duduk ba ruai Entebari dia. Rengka piring pan lalu ditanggung ari bilik. Piring ari atur Neging dua kali lima. Siti tinggal ba bilik Entebari lalu siti piring nya dikena mai Entebari pulai ngagai bilik Ugan. Udah sida iya temu miring, aki Ugan pan lalu nyua ke rengka ke deka ditinggalka iya ba bilik Entebari nya tadi. Utai ti diberi aki Ugan nya tadi iya nya sigi tajau menaga sereta enggau sesingkap pinggai lama. Tajau enggau pinggai nya lalu di sambut baja ngarika Entebari. Udah baja nyambut utai dua bengkah nya tadi, dia sida perlu belatur deka mindah ngagai ruai aki Ugan. Maya nya Entebari endang udah ngias diri iya iya ngena ngepan rindu. Nya berubah endar gamal Entebari lebuh iya ke udah masuk ke ngepan nya tadi. Ida enda baka gamal orang ke bedau belaki iya nya. Au nyu berupai biak nyu berupai bajik meh nya. Udah nya tadi sida perlu angkat ari ruai Entebari. Entebari bejalai mai siti sintung tunjang menarang iya ke alai iya nyimpan sekeda ari gari iya debai ngagai bilik ugan. Sida perlu bejalai nengah ruai diring sida ke indu ke betuai ke sulah bini tuai rumah Neging. Sama enggau bejalai ngimbai Tebari iya nya Empulu, indai iya Lunggak sereta enggau mayuh indu bukai engka bisi ke puluh iku sida nya. Nyadi aki Ugan sigi udah bejalai dulu lalu nganti penatai bala mayuh ke mai Entebari ngagai ruai iya. Sida ke bejalai bebala mayuh mai Entebari nya tadi endang diiring ngena tabuh. Lalu sida ke betabuh nya endang ari atur tuai rumah Neging. Ngambi ke dipeda rami ke pia ku iya. Nama deh amat te rami diri meh sida serumah iya lebuh nya. Diuma enggau tabuh enggau semua enggau orang ke ngena ngepan meh sekeda nya tadi. Ukai semina tebari aja orang ke ngena ngepan. Bala sa bini tuai rumah nya bala sa berdai sida nya orang bukai semua ngena ngepan indu magang sida nya. Enda berasai sida bejalai sida penyu datai ba ruai ake ugan ba puting setak. Datai dia sida iya pan lalu diduduk kaki ugan. Maya nya ugan pan berupai enda berubah pendiau enggau gamal iya. Iya ngena ngepan lelaki. Taja enda tak silik utai dikena tang aki ugan tadi nyau baka ke biak 45 taun gamal iya dah. Semina ngeli tudah tuai aja meh. Au ka agi tinggal sigi seleka-leka. Nama iya ketawa ayan ga ngeli nya. Orang pun geli ga meda iya. Nya alai sida serumah iya Iran enda rati dini aki ugan bulih sirat baju burung enggau meri ubu ke dikena iya nya tadi. Iya pa bisi simpai rangki ku cherita ba kedua-dua lengan iya. Taja bala mayuh Iran meda ngepan ke dikena aki ugan sida iya enda berani nanya iya. Inah sida ke manchal selalu nundi iya ngelama tu deh baka sida ubau, sida sawing, ujan enggau sida bukai enda berani nanya dini alai iya bulih ngepan nya. Au datai ba ruai ugan nya tadi orang perlu duduk tebari lalu dimai sida ke indu muak ari atas ari kiba ari kanan iya endang sida magang meh nya. Ipar Entepari bini Baja lalu ngulu kurang nanggung piring ari bilik. Nyadi piring ba ruai ugan 2x5 ga. Siti piring nya dikena ugan nyambut Entebari lalu siti nya dikena ugan mai Entebari tama ke bilik. Baka nya ku atur piring ari asuh neging. Udah tembu miring dia neging lalu bejaku. Tabai bala mayuh enggau semua kitai serumah. Pengawa iya ugan ke ngiru wain tebari ke anak iya pan asai sepi aku. Tembu nangka tu, udah tu negi aya ugan lalu enggau bala sida ke indu lalu mai wain tebari tu tama ke bilik. Udah iya tama ke bilik, ambih meh pengawa tu laban reti nya Wan Tebari udah nyadi anak aya Ugan. Nya alai aku enggai enda ngelalau kita mayuh lebih agi kitai serumah diatu utai tu enda dikelikuh kitai agi. Kitai sama besampi ngagai Petara minta pengidup aya Ugan seruai Wan Tebari. Lantang senang gayu guru gerai nyamai nguan menua. Pia ku tuai rumah neging tadi nemu ke jaku iya. Aaa udah neging ke bejaku nya tadi dia sida ke nembiak lalu bejaku ga sida iya. Orang ke bejaku dasuh sida nya ubau. Rindu amat kitai semua laba ku udah ninga jaku ari aya tuai rumah nya tadi. Pasal aki manang kitai aka ngiru ibu entebari ke anak iya. Tang aku enggau bala nembiak bisi betelai-betelai ari tisi ditu. Kami tu ka ninga ke jaku ari aki ugan empu. Enda patut ake enda bejaku. Isa enda mayuh seleka dua pen pama maki. Selama tu kitai besebut ke jelu ke datai ngagai kitai. Bayak nya tanah tauka derumah. Kumbai kitai laba tu meh burung ke manah laban iya mai tuah limpah ngagai kitai ke dituju iya. Tang iya ake manang tu ukai jelu tang meta ensia rana-rana nyadi laba datai ba ruai ake manang lalu tama ke bilik. Ba penemu aku enggau kami iya ke sebelah tisi tu bala nembiak tang naka pemadu panah meh. Au ake manang tu. Nya alai ake manang gaga kenda deh dalam ati deh din. Nyambut laba ke datai ba ruai, ba empalai, ba bilik, ba penaik deh ake. Pia ku Bau bejaku. Apu amat nya ati. Jaku mati. Kami ka ninga jaku di. Pia ku sida bukai nyau beterauh ngasuh aki ugan tu bejaku. Nya meh tudah tuai ama tu chum menda gia nya tadi ninga bala nembiak ke ngansak iya enda tau enda bejaku. Bejaku maya manang. Nadai nya utai deh kemalu ke deh dah. Pia ku tuai rumah neging ga tadi ngasuh iya bejaku. Aaa udah ninga jaku neging nya tadi nya baru tudah tuai ugan lalu bediri. Nyau getar-getar ga pendiau tudah tuai tu. Malu amat gamal iya. Nya meku cherita mulut iya semampai ka bejaku. Kimut-kimut tang leka jaku nya lalu enda ulih pansut. Nyau kepuas udah nya dia sida meda ugan te baka ke nyingit kepala iya baka ke mending ke utai ba semak pending iya dia da peda sida iya. Ugan bejaku mede. Nadai nya deka malu ke dek dah. Padah ke dek naka pengerindu enggau pengaga ati udah ngambi tebari nya ke anak dek. Nya aja sebut dek umbas meh. Tedi enda ulih nyebut jaku bukai panjai agi ari nya. Pia ku jaku ari nya numpil ba pending iya. Ugan tadi ngelala jaku ari nya tang orang bukai sigi nadai ninga. Meda iya lalu bedau ga bejaku dia sida ke indu-indu lalu geram jaku orang ditu gidan. Bukai nama iya manang nya lekat amat jaku iya enggai pepansut mulut meruan kimu-kimut lebuh batar rekung iya nya bedau dengkurah deh. Pia ku sida. Amat ga nuai. Nyin tuah dalam kundi nya salin ka. Ku sida bukai ga nimbal. Udah nya tadi te lalu angkat bini tuai rumah seruai indai empulu lunggak deh. Siku nanggung kundi lalu siku megai changkir lalu diri ke seduai iya. Lunggak lalu nyua ke tuak nya ngagai aki ugan. Nya meh ku cherita tudah aki ugan di nyau kasak-kasak gamal iya nyambut tuak nya tadi. Ka enggai, enggai nyadi ka laban nya tak pengawa iya. Nama deh udah nya tadi ugan perlu nyambut changkir tuak nya. Pama pemesai ku cherita. Sulah seduai isan iya lunggak sama agi bediri ba mua ugan dia tadi nganti iya ke nyeradak ke tuak nya. Ku cherita ne, sereta mulut ugan nya tadi nuntung changkir nya tak sekejap mata baka ke empai ngirup gamal ugan tang tuak ba changkir nya tadi nemu nyudah licin ngenung lunga seruai sulah meda penyampat ugan ngirup tuak nya tadi. Enda deka diri ke seduai iya baru tang ugan madah ke diri. Anyang guai dulu menyu nganti aku udah bejaku nyegi. Pia ku tudah tuai. Ninga nya enda ga seduai nyadi ngiri ke tuak nya baru. Ugan parlu nerakan-nerakan udah nya. Nya anang chapuh kitai enda ragak. Nya ake ugan kitai ka bejaku nama kini utai sebut iya legi ku bau nganu bala nembiak. Ngachau amat chuak ke diberi endu indai bejai seduai endu indai pulu nya tadi. Tei nyunda ke enda ibuh bejaku pan aku. Ukai kita kala meda aku bejaku ba mua mayuh baka tau. Amat munyi ko kita ga laban tu ka pengawa aku. Amat patut ga aku nyebut seleka dua jaku, ku Gan weh. Apu nama ake nyelandik amat bejaku deh. Parai kitai da keluan iya ngelama tu. Iya madah kediri enda nemu bejaku ku iya. Nya nadai tunang nemu-nemu nya iya pagi tu. Pia ku Sawing anak Labuk. Nya mau ke awing. Ti jaku aku bisi enda menyanya. Bisi salah negi. Anang ketawa kita au. Ku iya. Au ake au. Enda kami ketawa. Jaku medi. Lama amai kami tu ke nganti deh. Ku sida nembiak ka. Tabai bala mayuh. Enggau semua kitai serumah. Kita ga nanya pasal ati aku diatu. Nya alai aku madah amat laba meh datai sangkai ba ruai ba empalai ba bilik ba penaik aku. Kati ku aku enda gaga deh. Sapa sapa pan gaga meh. Nya laba jelu deh. Dintu ji emparu kitai enggau manah-manah. Anang ke tau nya ensia datai ba aku. Ukai datai sengapa datai pia. Laban iya nyadi ensia pengeraja aku. Nyadi ke anak ke telesak aku enggau aku ngempu bilik ngempu penaik ruai empalai aku. Ni aku enda gaga ne. Kita pan gaga melaba aku nya pia. Tudah ugan weh. Nya meh ku cherita weh tanda mengkeritik siku orang ninga jaku ugan nya tadi. Nya pengelama sida udah begulai enggau ugan ngelama tu. Nadai kala sida ninga iya nemu amat bejaku munyi nya. Semina Awah nyawa tiun nyawa iya nya ke nyenggai nyadi laban iya ke nadai ngeli ngetuai meh iya nya tadi. Aku nadai jaku bukai nya meh madah ka pengawa diri ngagai anak aku endo tebari ka enda kakang ati diru dempu aku nyadi ka anak aku. Gaga aku tu udah bisi ensia. Enggau aku begulai sejalai nulung mandung aku ditu. Pia ku tudah ugan weh nembuk jaku iya. Orang perlu betempap jari gaga amat sida iya ninga jaku ugan nya tadi. Tau lalu bedau ne nama ibu Entebari ke datai ba bilik aki ugan. Aki ugan lalu landik sereta nemu enda bejaku. Ngelama tu dini kitai kala ninga aki tu ngelandik nya bejaku, ku sida nembiak. Aaa udah nya tadi sida pelalu deka mai tebari tama ke bilik. Iya lalu diserayung sida ngena pua kumbu lebuh ke tama ke bilik. Sida ke indu-indu betuai ke bini tuai rumah lunggak empulu enggau sida berdai enggau mayuh indu bukai nya tadi lalu nyereta aaa entebari tu tama ke bilik. Ugan empu pan sama mega enggau. Iya megai piring siti kali lima nya piring sambut kena ugan nyambut lalu nerima penatai tebari ngagai bilik iya nyadi ke anak iya. Au udah tembu meh pengawa aki manang ugan kitai ke ngiru anak neh. Nya alai berengkah ari sehari nya Entebari pan nyau nyadi anak ugan. Puyu pan agi ga enggau indai iya diau ba bilik ugan nya tadi. Tang kekadang bisi ga maya seruai mindai iya tadi ngabas bilik lama seruai iya. Nyadi baja enggau sida menyanak lama enda pulai ku cherita ngagai rumah seduai iya ba rumah surang dedin. Sida menyanak meh iya ke diau ba bilik entebari udah nya. Ya. Tangka tu ga tusun 156 ha. Dah iya sigi udah digaga ake ugan munyi nya. Ake ugan enda panjai jaku iya. Okey nyadi udah tu ila kitai ninga ka tusun ti ka 157. Okey mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi chuan, bisi teladan, bisi tuna, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, cariak lebong batiak ganti lebong petani, padang bulan ganti matahari, cah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ketuai ngetu randau bukai, kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka, nya urang terbilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu, mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sampai ke ngangau, sampai ke lesau, sampai ke madah, sampai ke nelak, sampai ke ngumbai, sampai ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau na udah, na mensia amat lala ngau ya. Tungas Teguh Laka serta sidak ke berintai, duduk bertimpai penuh ninga pengetuai labas tuai dekat pantai ke cerita dulu beliau. Inseran sidak kepada udah nadai udah midang udah tumang udah besi dulu badi tinggal mata tebel ui nyerengkai cerita tuai sidak kelama udah nadai kerajaan indai ibu pidi. Awailah kami kaya raja tulung meta, anak marah gerai nyamai urang petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tanpa rita jaga petara raja selam peta. Ini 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 anda sepanjang ngena ini indah lalu tulus galang burung rebuk tujuan langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita, anang dilengkap mali dibuai, enti berjalai betungkat